Pemirsa, upacara melaspas dilaksanakan terhadap Balai Banjar Sedahan, Desa Gulingan, Mengwi. Pembangunan Balai Banjar yang cukup megah tersebut menelan biaya 1 miliar 950 juta rupiah yang bersumber dari bantuan dana hibah Bupati Badung yang difasilitasi anggota fraksi PDI Perjuangan DPRD Badung, I Nyoman Satria. Kelian Adat Banjar Sedahan Desa Gulingan, I Gede Suranata menyampaikan, upacara melaspas Balai Banjar Sedahan Desa Gulingan dilaksanakan pasca rampungnya pembangunan. Pembangunan Balai Banjar tersebut dilaksanakan secara bertahap sejak tahun 2016 dengan menelan biaya sebesar 1 miliar 950 juta rupiah yang bersumber dari bantuan dana hibah Bupati Badung yang difasilitasi anggota DPRD Badung Nyoman Satria. Pihaknya atas nama Krama Banjar Sedahan menyampaikan terima kasih kepada Bupati Badung Nyoman Giri Prasta dan anggota DPRD Badung Nyoman Satria. Pikamkam titiang niki ngwangun Balai Banjar puniki sampun ngawit warsa 2016. Inggian punika kawentenan wantuan dana hibah saking Bapak Bupati Badung. Nika ring taun 2016 punika titiang molih wantuan dana hibah makuehnyane 950 juta. Nglantur ritambangan mangkin ring taun 2018 puniki pinaka pamuput finishing titiang kawentenan Balai Banjar puniki, kawentenan bantuan dana hibah puniki makuehnyane 1 miliar rupiah. Santukan sapunika ritambang galah sane mangkin puniki titiang matur suksma ping banget majeng ring Palungguh Bupati, naler Bapak Bupati, naler Pak Nyoman Satria sampun memfasilitasi kawentenan wewangunan titiang iriki ring Balai Banjar. Ia berharap anggota DPRD Badung Nyoman Satria dapat senantiasa memfasilitasi kembali berbagai program pembangunan fisik non-fisik yang akan dilaksanakan Krama Banjar Sedahan. Salah satunya renovasi Pura Agung yang diperkirakan menelan biaya 850 juta rupiah. Jagi ngamecikan kawentenan linggih iriki ring ajeng Balai Banjar inggih punika linggih pura, inggih punika Pura Agung. Nah, nika pacang karencanayang titiang sareng kraman titiang sareng sami punika ring taun 2019 puniki. Nah, prabea manakadi wantuan sane pastika tunasan titiang majeng ring Bapak Bupati tur Bapak Nyoman Satria sane pacang memfasilitasi titiang iriki. Naler ritambang galah sane mangkin puniki aturan titiang kawentenan wewangun puniki sangkanin puniki naler di samping kawentenan wantuan nika titiang naler ngalaksanayang wewangun puniki secara swakelola. Sementara itu, anggota DPRD Badung Nyoman Satria selain menyampaikan selamat atas upacara melaspas Balai Banjar Sedahan yang cukup megah ini, ia juga mengingatkan kepada krama agar Balai Banjar ini dapat digunakan untuk kepentingan bersama dalam hal menunjang kegiatan krama. Politisi PDI Perjuangan asal Desa Mengwi kembali menegaskan untuk senantiasa hadir di tengah masyarakat dalam memfasilitasi dan memperjuangkan berbagai aspirasi masyarakat sesuai tugas dan fungsinya sebagai wakil rakyat. Mudah-mudahan dengan selesainya Balai Banjar Sedahan ini bisa berguna bagi masyarakat Sedahan dengan memanfaatkan sebaik-baiknya. Dapat digunakan untuk lapangan tenis meja, untuk latihan menari, untuk latihan menabuh, dan kegiatan sekaa truna, banjar dan lainnya. Dengan adanya Balai Banjar baru ini, krama Banjar Sedahan makin kompak, sekaa truna semakin kompak. Tidak ada perbedaan-perbedaan yang berarti. Dan kami siap akan membantu sepenuhnya pembangunan-pembangunan secara fisik maupun non-fisik yang ada di Banjar Sedahan Desa Gulingan ini. Upacara melaspas Balai Banjar Sedahan Desa Gulingan yang dipuput Ida Bendanda Geria Simpangan Gulingan dengan biaya kurang lebih 50 juta rupiah berasal dari iuran krama yang dirangkai dengan peresmian yang dihadiri Kabid Warisan Budaya Dinas Kebudayaan Badung, Wakil Ketua DPC PDI Perjuangan Badung Bagus Alit Sucipta, Camat Mengwi Igen Jaya Saputra, Perbekel Gulingan, Bendesa Adat Gulingan, serta tokoh masyarakat di Desa Gulingan.